Ces ua li na yom, Tub Nyiaj Tsa, koj ua thaij duab los tau tab sis kuv ua pab thas kuv thov zam txim tag nrho nej cov me tub me nyuam rau tsis neeg. Uas hnub no peb ob peb tug peb cov coj noj coj ua muaj txoj hmoo ho tuaj txog ntawm txiv vaj txiv tsev qhov no. Yog li hnub no peb tuaj nrog txiv noj, los yog peb sawv daws tuaj txog qhov no peb yuav nrog txiv thov koob thov hmoov ntawm nej cov me tub me nyuam tag nrho rau peb cov coj noj coj ua cov me tub me nyuam los nej thov zam txim na, ok. Rau peb txhua tus, pab thas Vaj Npis nej tag nrho rau txiv tij los yog cov coj noj coj ua nej sawv daws na, thov zam txim cuag li tsis paub tab los txhob xav cas. Tuaj txog qhov no ces ib qho nyuag ua hais cia li, qhov no yog ib qho uas good timing, ces peb cia li ua li no los xwb los thov zam txim na, ok, thov zam txim. Ces no uas koj ua niam ua txiv, nej ob tug ua niam ua txiv, kuv mam li neb na, zoo siab tshaj plaws tias hnub no peb ob peb tug tuaj txog qhov no, koj muaj ib lub dej lub cawv rau kuv pab thas, tau chiv rau peb cov coj noj coj ua, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus lawm. Yog li ntawd, kuv pab thas, qhov no yog koob yog hmoov, peb yuav muab rov qab coj los cob rau neb ob tug ua niam ua txiv hais tias hnub no peb tuaj txog qhov no, neb muab koob muab hmoov rau peb cov me tub me nyuam lawm los peb yuav rov qab rau koob rau hmoov. Neb ua ib pluag rau peb noj los peb yuav tseg txhiab nees puas pluas, ib khob rau peb haus los tseg txhiab nees puas khob rau neb ob tug ua niam ua txiv kom neb ntsib kev noj qab nyob zoo. Tsis tas li ntawd, rau qhov no lawm, hais no rau neb ob tug ua niam ua txiv, neb yog peb niam peb txiv, tsis tshuav pes tsawg tus, tsis tshuav pes tsawg leej, es yog ib hnub tshwj xeeb tag nrho, tsis hais cov nyob kev deb kev ze, cov commandant, colonel txhua leej txhua tus, thov zam txim ntawm nej tsam nej ho pom qhov no. Tab sis hnub no yog ib hnub uas tshwj xeeb muaj hmoo tshaj plaws, es xyoo no yog xyoo xib ib ntawm peb tsev neeg Hmoob los yog teb chaws Amelikas no thoob ntiaj teb, peb thiaj tuaj txog koj lub vaj lub tsev hnub no. Peb ob peb tug no, peb yuav nrog neb ob tug ua niam ua txiv thov ib lo lus nyiaj lus kub lus txiaj lus ntsig los rau peb tsoom tub tsoom kiv kom peb nyob tom qab, kom peb nyob zaum ua txwj, nyob ua laus li neb ob tug, kom plaub hau dawb paug, kom tsis muaj mob muaj nkeeg. Peb yuav ua dab tsi, peb yuav tu tub tu kiv los kom tau raws lub siab xav, yuav khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau lub siab ntshaw. Peb khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv hub, khwv nyiaj khwv kub kom los puv hub. Es yog li ntawd peb yuav nrog neb thov koob thov hmoov. Qhov no mus yuav muab qhov no rau neb ob tug ua niam ua txiv, peb mam li pe neb, peb mam li ho thov neb na, ok. Yog li txawm tias ua tsis raug ntsej raug muag rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws rau neb ob tug niam txiv los thov zam txim pub rau peb cov hluas na. Es yog li yuav nrog neb thov koob thov hmoov na, thov hmoov na, tij laug thiab tij na. Thov koob thov hmoov, tsis tuaj. Xiab ib no los mas xiab ib, es yog hnub tuaj nej tuaj pe, siab na kom hnub no kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, kom mus vaj mus tsev los mus tu tub kom tsis txiaj tu ntxhais kom tsis nqi, kom tau raws li nej lub siab xav na mog. Ces nrog koj na niam na, nrog koj. Thov koob thov hmoov rau koj niam na. Sawv daws cov hluas cov coj noj coj ua kom tau koob tau hmoov zoo rau ob tug tij na. Peb yog peb sawv daws tau ne, ua tsaug thov zam txim. Nej nyob twj ywm no ne, nej nyob twj ywm no ne. Tiag tiag mas nej pe hauv no txhob sawv na. Niam no, wb ho ob lub no, nej tuaj txhawb lub dag lub zog, nyiaj tsa, txhawb dag txhawb zog, wb ho no koj muab ib co khob tshiab tis los na, ib co khob tshiab tis los, muab ib hwj tsawv los li cas los. Nej tuaj txhawb dag txhawb zog rau wb, wb yuav txais os, wb yuav txais no. Ua tsaug na, ua tsaug nej cov hlob sawv daws pab thaj, txhua leej txhua tus nyob pem toj nram nyob thoob plaws Amelikas no, tiam sis nej ua tuaj txi tuaj txog hnub no, wb lav neb txoj koob txoj hmoov qhov no, muaj dab tsi los wb mam tham peb los yom. Yog ob tug tij sawv cev ntawm tag nrho cov coj noj coj ua tsoom nom tsoom tswv tsoom fwv, lawv tuaj no lawv tuaj thov koob hmoov ntawm nkawd ob tug ua niam ua txiv no na. nkawd tseem tab tom teeb cov khoom plig rov qab. Ces pas tas kuv twb thaij me ntsis thaum lawv tuaj ces lawv twb thov lawm. Ces tsam no ces lawv ho yuav rov plig rov qab na. Nej cov me nyuam, cov pab thas, txhua txhua tus, nej tuaj ntawm no nrog rau cov nyab, cov tub, nej cov madam, txhua tus, xyoo no yog ib xyoo zoo. Nim no poj ua tseg yawm ua cia, peb Hmoob los Suav teb los, los rau Nplog teb los rau Thaib teb, ib txwm ib xyoos puag ncig los mus txog, ces tej tub tej ki yeej tuaj hawm tej niam tej txiv, tuaj pe tsiab, luag tej laus hais li ntawd, ces tuaj thov koob thov hmoov. Kuv yeej paub lawm hais tias peb tej niam tej txiv muaj coob coob ntau ntau, tab sis txog lub sij hawm lawv mus so lawm ces lawv tsis nrog peb nyob ua ke lawm. Yog li ntawd, tshuav wb ob tug laus, ho yog muaj ob tug muaj hnub nyoog tshaj plaws ntawm cov niam cov txiv lawm xwb. Yog li kuv hais rau nej hais tias txiv Nais Phoo Vaj Pov yog peb tus coj peb tuaj rau teb chaws no. Nws txawm tsis nyob lawm los peb yog tub yog kiv, ces kuv yog ib tug nyob ze ntawm txiv Nais Phoo Vaj Pov. Kuv hais rau nej hais tias ib co me nyuam, nej cov hlob, nej ib co yuav tsis paub, kuv ib txwm nrog txiv Nais Phoo Vaj Pov nyob rau Nplog teb, mus pem toj nram hav los li ntawd, sij hawm los nyob rau Thaib teb los li ntawd. Ib lub txaj ib leeg yeej pw ib sab, ob lub txaj ib leeg mam li pw ib lub xwb. Yog li ntawd hnub no muaj hmoo kawg, kuv tseem yog tus nim no ib txwm nrog txiv Nais Phoo li ntawd ces xam hais tias txiv Nais Phoo mus so lawm los kuv faj cov lus no rau nej cov tub cov kiv. Muaj txoj hmoo peb yawg hlob thiaj coj peb tuaj rau teb chaws no. Yog tsis li ntawd ces peb thiab nej sawv daws xyov lub neej yuav zoo li cas lawm. Tej zaum tej me tub me nyuam los ntshe twb tsis paub ntaub paub ntawv, ho peb tus kheej cov laus los ib nrab ntshe twb tsis paub ntaub paub ntawv vim peb yeej paub peb yeej txawj ntse, tab sis twb yog tsis muaj chaw rau peb kawm, peb yeej thiaj poob qab me ntsis. Tam sim no coj peb tuaj teb chaws no, ces peb muaj peb tus kheej, peb kuj tuaj kawm ntaub kawm ntawv tus txog theem twg los kuj muaj. Peb tej me tub me nyuam los ib tiav doctor, tiav engineer, tiav lawyer, no ntau twg tsis hais koj tsev txog kuv tsev. Qhov ntawd yog koob hmoov ntawm peb sawv daws txoj koob txoj hmoov. Tsis tas li ntawd, hnub no nej cov tuaj no yog tib co neeg tseem ceeb, yog cov pab thas, yog cov coj loj coj ua, coj tes laj lub xeev, state, tes laj lub nroog, puav leej yog cov pab thas loj xwb. Wb ua niam ua txiv, wb muaj hmoo kawg xyoo no nej tuaj txhawv wb lub tsev, tsis xav hais tias nej yuav tuaj hawm wb, es yuav tuaj thov ib lo lus koob hmoov ntawm wb ob tug ua niam ua txiv ob tug laus. Yog li ntawd, kuj yog wb muaj hmoo, tsis yog nej muaj hmoo thiab, yog wb muaj hmoo, wb tseem nrog nej nyob. Tam sim no cov laus li wb no ces muaj tsawg tsawg na, kuv yeej hais tau rau cov kwv tij ntau ntau tus hais tias nyob rau California, Wisconsin, Minnesota thiab lwm qhov peb phaum no kiag, ntshe wb yog ob tug hlob tshaj plaws lawm. Wb twb yog ntxeev rau 81 xyoo kiag na, hnub nyoog tiag tiag li. Peb mas kuv txiv yeej paub ntawv me ntsis, peb teb chaws no yeej hais tias kuv txiv yog thawj thawj tus txawj ntawv hais li lawm, raws li kab keeb kwm kuv txiv qhia rau peb, ces yeej so tau hnub nyoog meej meej, ces wb thiaj qhia tau wb lub hnub nyoog rau nej tias wb hnub nyoog npaum li ntawd lawm. Es hnub no nej cov me tub me nyuam tuaj yog zoo niaj zoo xyoo, yog poob rau hnub khib thiab, yog 2026, wb ua niam ua txiv, xyoo laus tag yam dab tsi tsis zoo, 2025, kab mob kev nkeeg, kev phem kev tsis zoo, tej niam tej txiv tsis sib haum xeeb tej me tub me nyuam, tsis hawm niam hawm txiv, tej niam txiv ho tsis txawj hais lus rau tej tub tej ki, muaj tej yam tsis zoo nkauj, wb ua niam ua txiv, wb muab foom tag rau xyoo 2025, poob rau dej dej tshoob, poob rau hluav taws hluav taws kub, xa mus rau ntuj kawg lawm kom ntshe tsis hnov tsis muaj tsis pom. Xyoo tshiab 2026 no, nej cov me nyuam, cov pab thas, cov tseem ceeb kawg nkaus tuaj no, hnub no nej tau tuaj thov koob thov hmoov ntawm wb ob tug laus, wb foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus, kom txij qhov no lawm tod, kom nej txhua tus noj qab nyob zoo, nej txhua tus ua laj ua kam, ua me, kom lawv muab nce rau qhov loj, ua loj los kom lawv muab ua tus coj, lawv muab ua tus hlob tus los tuav laj tuav kam ua manager. Tsis tas li ntawd, nej tej tub tej ki kawm ntaub kawm ntawv los kom mus zoo, kom tau tus loj, kawm mus txog rau khab PhD, tau doctor, tau lawyer, engineer, kom tsuas muaj noj muaj haus, ua dab tsi los kom tsis txob tsis txhawj. Dej tshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom muaj kev vam meej, tej tub tej ki ua lub neej tshav ntuj nrig thiab tsis muaj kev txom nyem mus tas lub neej tom ntej no na, cov me nyuam na. Wb ua niam ua txiv wb thov nej sawv lus li no thiab nej sawv los txais koob txais hmoov ntawm wb ob tug laus na, kom nej txhua tus tsuas noj qab nyob zoo. Wb muaj hmoo kawg wb thiaj tseem tau hais ib lo lus no rau nej cov me nyuam. Sawv daws los txais yog, los txais, txhua tus los txais. siab. Hnub no wb yuav muab koob muab hmoo kom nej tej niam txiv txawj sib hlub, txawj sib hais, ua dab tsi los kom khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom ua dab tsi yog dab tsi na me tub na. Kom tej me xeeb leej xeeb ntxwv los kom tu tub kom tsim txiaj, tu ntxhais kom tsim nqi, kom mus kawm ntaub kawm ntawv los kom tau li nej txoj kev ntshaw na. Ces zoo siab ntau. Coj mus rau tus niam tsev neb haus. Ua lwm kawg ntxiv. Ua dab tsi yog dab tsi, kom tu tub los tsim txiaj. Nws yog peb ib tug hlub peb tsev neeg Hmoob tshaj plaws, yog tsis, nws tsis hlub npaum li ntawd ces kuv twb ua tsis tau cov hauj lwm rau peb tsev neeg Hmoob. Tij laug, koj tos me ntsis, kuv kom ua tub Tswv Yim mus nqa ib txoj hlua paj los rau. Nyob saum thaj neeb os. Koj muab rau niam kuv kwv. Ok. Koj txiv, koj tos, koj tos ib pliag. Thov koj zam txim. Yog kuv xav na yog kuv tus niam ntxawm Paj Thaj mas kuv yeej mus nrad lawm, peb yeej mus noj mov rau ub rau no. Kuv nyuam qhuav hnov kuv tus kwv hais li ntawd, kuv xav thov hais tias kom peb sawv daws nyob ntsiag to es kuv thov ua li kuv tsis yog thov Vajtswv, thov Vajtswv nrog thiab peb cov txawj thov Vajtswv los yeej txog thov hauv tshis. Es koj txiv, yog peb cov niam tsev mas peb yeej ib tug muaj mob peb yeej nyuaj siab na. Es kuv yuav thov txog li txiv huab tais ntuj, kuv yog uas txiv neej txiv yaig thiab na kwv, tej zaum nej yuav tsis paub kuv yeej yog txiv neej txiv yaig puag thaum kuv hnub nyoog nyuam qhuav yog 22, 23 xyoo xwb. Es kuv xav thov txog txiv huab tais ntuj, peb sawv daws hlub kuv kwv Nom Cawv, peb sawv daws thov na. Thov txog li txiv huab tais ntuj, hnub no kuv tus kwv Nom Cawv nyob rau nram Tulsa, nws tus niam tsev, koj pom xeeb tsim tau nkawd los nyob rau lub ntiaj teb no, nkawd tau ua txij ua nkawm, nkawd muaj tub muaj ki, muaj liaj muaj av, muaj laj mej pej xeem. Sawv daws hnub no kuv tus niam ntxawm los yog tus niam tsev Nom Cawv no nws noj qab nyob tsis zoo. Txawm yog nws mob rau thaum ntuj tsim teb raug koj yog tus tsim, nws thiaj tau los ua neeg rau lub ntiaj teb, nws thiaj muaj tes muaj taw, muaj plab muaj plawv, muaj siab muaj ntsws, yog koj yog tus tsim na. Txiv huab tais ntuj, koj tso nws los rau kuv tus kwv Nom Cawv. Hnub no nws noj qab nyob tsis zoo, nws tau muaj mob muaj nkeeg rau hauv nws lub cev lawm. Koj yeej yuav tau tsum pom hais tias nyob qhov twg, thov koj ua txiv huab tais ntuj, thov koj los nrog tshem mus, kom kuv tus kwv no thiab kuv tus niam ntxawm no kom noj qab nyob zoo, kom hnub no peb cov paj tha, cov niam paj tha txhua txhua tus cov coj noj coj ua tuaj ntawm no muab txoj koob txoj hmoo rau ntawm no, rau kuv tus kwv Nom Cawv nqa mus khi rau nws, mas thov koj pab tshem tej mob tej ntsaj. Txawm yog nyob rau lub siab lub ntsws, nyob rau tej paj hlwb, nyob rau tej tes tej taw los koj muab tshem cov mob no tawm mus. Txoj leeg twg yog tsis muaj zog thov koj pab ntxiv rau. Qhov nqaij twg yog hais tias tsis txaus thov koj pab ntxiv rau. Txoj sia txoj pa yog hais tias ho muaj qhov tsis muaj zog lawm los thov koj ntxiv rau na txiv huab tais ntuj, rau qhov tias koj yog tus tsim nws los ua neeg rau lub ntiaj teb, tshuav nws tej me tub me nyuam, es nws tej me tub me nyuam twb tsis tau muaj cuab muaj yig. Dhau ntawd mus kuj tshuav kuv tus kwv Nom Cawv no, nws yog ib tug hlub tag nrho peb haiv Hmoob pem toj nram hav huv si, tsis muaj tus nrog nws lawm, yuav tuav tsis tau koj lub koob lub npe uas koj tsim nkawd los ua neeg rau lub ntiaj teb no mas thov koj txiv huab tais ntuj na thiab niam huab tais av na, thov xa thu xa thu xa thu. Ok, kwv Nom Cawv, paj tha, ib qho Nim no peb ib leeg nyob qho ces tus niam ntxawm ho tau khaub thuas me ntsis li ntawd los koj ua kwv koj txhob nyuaj siab. Wb ua niam ua txiv nyob qhov no wb tuaj mus xyuas tsis tau nws ces wb thov muab wb ob txoj xov no coj mus khi rau tus niam ntxawm. Muab txoj no khi kiag rau kwv no. Kuv muab kuv tus niam ntxawm cob kiag rau koj na. Coj mus. Kuv hais lus, nim no Hmoob muaj koj tuaj txog qhov no, wb yog niam yog txiv, yog tus hlob, nim no wb muab txoj koob txoj hmoov no coj mus rau tus niam ntxawm, koj coj mus khi rau tus niam ntxawm, kom txij lub sij hawm uas muab txoj xov no coj mus khi rau nws, kom nws muaj dag muaj zog, nws cov toj nrhav zoo, kom nws tsis muaj txiaj xeeb txiaj lam lawm, kom nws tuav tau koj lub koob lub npe, koj daim av peb los ua niam tsev nyob tas mus ib thiab txhis kom tsis muaj mob mus ntxiv tom ntej no lawm na. Es wb muab rau koj, tsis tas ntawd wb muab txoj no khi rau koj. Txoj no mas koj nqa coj mus khi, muaj peb txog cim, dab txeej dab qus, dab nkauj dab nraug, dab mob dab ntsaj, kom noj qab nyob zoo na me kwv na, khi rau. Hnub no hnub dawb hnub zoo hnub kaj hnub huv na, hnub no kuv yog txiv neeb txiv muam, kuv noj ntsev kuv hais lus khiav, kuv noj roj kuv hais lus loj. Hnub no mas kuv muab lub yeej koob yeej huam cob nkaus rau kuv tus me kwv Nom Cawv no mas kom nqa koob nqa hmoov mus kom txog rau kuv tus niam ntxawm. Nqa txoj hlua no coj mus cog siav nyiaj siav kub, nqa kauv tooj kauv hlau mus roos kiag neb ob ib khub niam txiv no kom noj qab nyob zoo, kom txij hnub no lawm tod kom nyob ntshiab li dej dawb li txhuv, nce toj los kom tsis ntshaus roj nqis hav tsis ntshaus rawg na. Ua tsaug niam tij na, coj tau lus zoo yuav coj mus rau niam. Hnub no yog hnub dawb hnub no no hnub huv, kev phem kev tsis zoo dab tsi peb twb muab foom mus rau xyoo laus no mus tag lawm, xyoo tshiab no tuaj, peb muab cov lus zoo, txoj koob txoj hmoov los cob rau koj ua kwv Paj Thas Nom Cawv, es koj nqa wb cov lus no kom mus txog rau tus niam ntxawm Nom Cawv, mas txij hnub koj coj txoj hlua no mus khi rau nws lawm ces kom nws muaj dag muaj zog, suav hnub suav zoo zuj zus, suav hnub suav taus zuj zus, yuav rov los ua peb ib tug niam tsev yuav coj noj coj ua tas mus lub neej kom tsuas muaj noj qab nyob zoo na. Paj Thas na.